Nganbana Ima nupi mayong gimina haidore Ibe laina Ichabu luhomba kairena nama aikhoibu warorabo Nganbana Kaigi warodoina nachana Masidi isorgi thausini ima Luhongasu luhondrasu yabane Ima chakton thidolo baba changa parahan tare Ibe laina Hoi nangsu thaba amadi yengsilone he Graduation suloye do nang Nganbana Aisu khalene ima Koirai changlaklaga dining table aduda famtharaga lay Ha kai wari nane namana chana yam kupnaga sanai dubo Aisu yawbe yaridro Nganbana Baba Imana aigi thaba ama yengsilona hairamine Koiraina adudi yam fai kaino Ibelai cha thangdok loiraga vacuum adwaida khud hanlaga harai Moi baba aina haibadudi loina farakani ye Nahanwai moi baba na ayam thina tawkhibado Luhong koi jingaida ayam tente ko Mama Ichagi mangda aiwa yam ngawning ko tumi layu he Aidi bago hairuba aigi iran oira male haida haijararoige he Haigano haiba nate ni mama ko na haiba kaidauge Akhoi imaga akhoi babaga gi wari sidi bako ai hoina ikairak tore hanu thangsida romance ka do oira male ne Koirai chak chaba loiraduna vacuum da khud hamdoklaga thamliba towel aduda taitholaga office chatna bathoklei Sangoida khamliba bolero adu tamna changlaga gari du kakhatli Ibelaina gate adu hanglaga koirai thokre Ibelai imungda amu changlaklaga machana chakhibagi lukhaktu singjili thabak pumba loiram batung machagi kana changlai Machana novel ama yenglambadu ubada Ibungo kai novel no ne Ima desu khara khanghalu ne Ima Sidi naha akhoi gini Oh maming ne kari kauba Thamoi gi daita haina thaba novel do adune ima Ibungo aduna ichada kari kana ba pibage Ima novel adu pabana aigi thamoi gi mechakse karamna kokani habase novel sigi wari sina nachara khanghalle Adudi hojik icha khara parakero ima sutage Hoima Nganba novel adugi page mangam adwai bok phaklaga paba horekli Thamoi sina nungsiba natraga nungsibi Makhoina lapthokrabasu nang sauba waroroidabani Adugi mahut nang mahaupu thajaba thamgadabani Nangna lalurabasu mafamda ingna lemna lale haigadabani Nangna lalaga mafamda lale haijadraba nahakse Nangna nungsijariba misakto Mapok kaya kaya poklabasu fangdaba nungsibado Pukning wakhal sontharoidabani Sonthariba nupi natraga nupado Thamoi kanba misak natiye Uhorasana aigi novel sigi warisina nungsibada khongdarakpada ngariba nakhoigi thamoida thauna amamamta oirasu aigi novel paruba misaksingdo aigi warisina kairaba thamoida kharada oisu kokhalage masi khana novel asibu ayhangna ijakhiba loirakpada nganba mamitu mapi ira chelaga Ima asuk thamoi kaibase ai punshida masina ahanbane Ichana khanba wakhal nahakna luhongba yaningdaba ima khangai haina khanbro Mama oiba kayana machagi tawningba pamba uribani khanglibani aduna hairibani ibelagi wafamdo Ima ai ima bu yam nungsiye Hairaga mama bu kanne konchinkre Ibelaina To ose ichana kai kaplibano
Mana nangbu thamoi sengna nushirabadi mana ichagidamak leplamkhiniye nang imabu thajawo nganba mamada tatak yenglaga nganbana ima asingkira hoi mane imabu thajaw mana su nangbu nushiba nangna su mabu nushiradi mana ichabu soidana ngairamkhiniye nganba harawmandana mamada kolaga hik launa kapchei kaplibagi maramdi mamana asumna thauna hapirakpagini mamana thauna hapiraklabada ma chenbu uningbana masadu tafam khangjade nganba mama chakrakanda chenda call tawsili chen phone laklibadu uribani khangdaba saduna silent da thamaga tungre nganbasu hanjin tawsali nganba chenna call paidabadуда I karakle mayumda changlaga hekta magi haininglibadu hainingba mam yawrakle nganba saukradi masana masa phathajaba ngamjade faragadi yamna faba mini fatragana phana puna ngamdaba nganbani aduna nganba khonglaithuna yumdagi thoklaga mamada asida chalugebu hairamdana yumdagi thoklaiaga chen hoigi lekai dalai mana lakpadudadi numidang oirakle numidang oibana mi amata tholakte kaino ne mi amta tholakchishiba mayumdusu kawrene hairaga leirak asangba ama ure aduda gari thaujinkre nganba ningsinglai Jenna dada yareba sida khamo yum yogdoreba manung fawba thaujingi hairo hoi Eidi inempoka ikuboka da ai masaksu khangange tawbani namaido hawdongmai panbra ikayam khangdriduba Chen gari adu dai kumthage tawbada nganbana chingsili Chen thadoknabu hotnei adubu ngamlamde kaino dada kusi thado Eidi sungthai thado ye nungshi haram modudi dada ya nungsiye yaraba hairaga chen nganbedagi khutu lauthoklaga yumlomda chensinkhibadu nganba momol tawnan yenghawi nganbana thokiba thodoksinda mangla noiramlaba aigi thamoise apenbo oiramgani nganba chen hoigi gate mapa yauraduna gari adu gate tagi khara chathoklaga gari adu khami nganba adu maningthong lomda huranbagum changlaaga chen gi room tamna changhore chen famungda hiptharaga lei aduga mitagi pisu sintharakli chen kaplambadagi magi lari thamba table aduda famlaga kari no iri chenna thamoise karigino ngasidi pokling yam nusirisa na an kaiga manadrise Chen famungda changgena tawringai tungdagi khonjalamana kaurakli thoi kakhatke tawramba Chen magi wakhalna oini khalingai amuksu kauraki thoi Chen first inthokubada nganba oirambaduda khara chathoklaga dada kaigi ai khada changlaklibano inamana dada bungairamlani dada na lobadu misida tawbirisibu kaigino dada lehoriba inama baba mamagi khandraba nganbana thoi Chen famungda famtharaga dada na sam fatiko aigi awaba khangbidi sanglaba punsise dada atangni aina khanchariba miko kudingi dadagi wakhaltane khaliba ahinda thokliba thachabu yingjaraga aigi thamoise pothajaribane kariba thamoise themjinaba leitrabuko
ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯇꯩꯅ ꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯈꯟꯗꯅꯕ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯧ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯈꯛꯀꯤꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯗꯗꯥ ꯈꯛꯀꯤꯅꯦ ꯗꯗꯥ ꯈꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯟꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯟꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕꯤꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯆꯟꯅ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯉꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯐꯩ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯆꯟꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯍꯅꯤꯅ ꯆꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯊ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯆꯟꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯟꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯤ ꯆꯟꯅ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯣꯏꯕ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯤꯔꯣ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯑꯔꯨꯟꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯦꯜꯂꯤꯅꯦ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯀꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯩ ꯆꯟ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯧꯋꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯟꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯉꯝꯅꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯊꯦꯡꯅ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯕꯦ ꯂꯩ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯥꯡꯒ ꯀꯔꯥꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ 이벨레이 녹라가 헐 이마코이 해영 로블 하게고 이마 이벨레이 콜 ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ 이마 ꯑꯩꯈꯣꯏ 이마 ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯟꯅ ꯗꯗꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯟꯕꯨ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ
masu hipthai nungai tra nasado ahing banushit na fu base thoi yengatu nongdol thakta tholi ba thaji se akhoi ni gi ita uraga ikai na tholi base ushida dada aidi dada laitra ka da tha jaga dongwari sanari bane ngan bana kai wari sanari banangde akhoi ni gi wari ni ngan bana is heire da ngang na angang oi jarasu nang nupi oirabane ngan bana masidi bako hoise pung baro ta dore tumna batawrase Jenna hoi dada ani du thajabu yenglaga tum thake nungsiba nangi natik na yaise kalida ko jen ki kairaba thamoi sibu amuk yening jonghanbiri mapok khuding oijage nangse ai khaki dada oibiyu nangna dada khaki thoi matang asida lamlanbini Eidi haiba wari asiloi jari mathangda wari amamu puraga lakjage soikiba lankhiba yawrabasu mayamna ngakpigani stay safe stay tuned